Tabi bala peninga semua. Begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Yah tabi bala peninga mayuh. Selamat pagi 31 hari bulan ngagai bala kitai semua au kena ke bulan lima taun 2025 tu. Nya alai aku enggai enda ngenatai ke terimpu laban ngenang ke terimpu ke benung begawai mega da rumah panjai menyadi. Nya alai nyu ngenang ke hari gawai ke dibai aku ke sekali tu lama endar aku denda ngenang pekara-pekara ke beketu ba channel deh. Aa tang nadai ku enggau laban ke ngelama tu nadai besedia ku tanya tang ke sekali tu ba taun 2025 kena ka 31 hari bulan lima pagi tu aku bisi kenang mimit sentang pengawa hari gawai dikereja ke bansa kitai tu menyadi kelebih agi kitai Dayak. Em nyebut leka jaku Dayak tentu kitai mayuh kita ke ninga tu mega bisi nemu bisi nya kurang mega nemu. Bisi nya enda mega nemu. Tang ukai ngumbai aku lebih nemu ari kita menyadi au. Haa. Tang laban tudah diri empu ke enggai nyadi enda nyebut nya. Daya tu mayuh. Mayuh sap iya munyi ko orang au mayuh pecah iya deh. Haa. Jalai ba sentang gawai kelalu disambung enggau daya. Dia dereti tu tadi semua kitai ke bansa Dayak tu nyambut Hari Gawai. Em aa. Tang menti dikira kitai menyadi Dayak tu ukai semina ba Sarawak aja. Nitihka pansik, kitai Dayak tu datai ke di Sarawak tu datai ari menua Kalimantan. Nya alai de Kalimantan de din mega mayuh bansa Dayak ke sama. Bisi sama jaku enggau kitai ga bansa Iban ke bisi dedin deh. Haa Dayak nama nya tadi Bedayuh mega bisi dedin. Haa macham menyadi. Enti disebut kitai komuniti Dayak tu mayuh amat. Enda ibuh dikenang aku enggau silik endar bentang nya ba pun aku ke bekunsi ke kitai tu. Nya alai sebut ke kitai pengawa begawai. Kenang kitai bantang gawai. Kelebih agi kitai ke bansa Dayak mayuh gawai kitai tu ti kitai beratika. Ukai semuti kitai ke Dayak Iban aja. Dayak bukai pun mayuh begawai sida iya. Tang maya nya empai disebut ke gawai Dayak baka ke diatu. Nyadi gawai kitai ke bansa Iban baka gawai burung, gawai tuah, gawai nembai umai. Ooh mayuh menyadi. Au aaa. Semua macham nya dikereja kitai ke bansa Iban. Gawai mangkung tiang, gawai batu, macham pengawa. Nyadi gawai ke baka nya, nya sigi dikereja bansa kitai ari kelia-lia. Tang meh dalam adat perintah utai tu sekira ke meh empai diberi ari besai. Maya nya suba nya menyadi. Aku nginjau leka jaku tu nadai siti pengiktirafan dalam perintah menua Sarawak kelia agi dipegai kolonial. Sebedau kolonial British megai kitai mega agi perintah pegai rajah kelia mega empai bisi. Semina meh kitai nemu gawai-gawai ke dikereja kitai bansa tu tadi aaa nya sub etnik kitai suku kaum Iban. Munyi gawai ke disebut aku nya tadi meh ti ngayau pulai ngayau mulau aaa nya gawai enchabuh arung. Utai ke baka nya meh gawai antu. Tang empai bisi disebut hari Gawai Dayak. Nya alai Hari Gawai Dayak tu siti pekara kena tau enda dikerandauka. Lalu semua utai tu diperatika memanah nyentukka Majlis Keagamaan dan Sosial sida iya lalu ngatur pekara tu ari taun 1957. Nya ni. Hmm. Penatai Hari Gawai Dayak merupakan konsep yang dibawa oleh penerbit radio pia ku leka jaku enti dalam jaku Melayu menyadi au laban kitai enda tau enda ngena rujukan kitai ba Wikipedia. Nyadi Wikipedia iya nulis munyi nya, Hari Gawai Dayak merupakan konsep yang dibawa oleh penerbit radio Tan Kingsley dan Owen Liang daripada komuniti Dayak. Nya alai reti nya tadi utai ke dipansutka aku tu menyadi ukai ari aku empu. Aku endang segi bisi ngena kereban keresa ke endang udah bisi dalam internet. Nya alai munyi ku aku tadi kerajaan kolonial British sida iya enggai. Enggai sida iya ngaku ari Dayak pengawa nyambut Hari Dayak tu. Nyentuk ke taun 1962, sida enggai laban kitai maya nya empai masuk dalam serakup numbuh ke Malaysia. Mayuh sejarah tang aku enda ngenang utai nya lebih agi aku diatu merening ngagai skop Hari Gawai Dayak menyadi au ngambi kitai ke sama ninga. Ulih kita macha tu nadai ngawa tang meninga tu nyamai agi kena ke bekunsi. Nyadi maya tu sida iya enggai nyebut Gawai Dayak menyadi Hari Dayak enggai sida nyebut iya. Tang sida iya ngangau ke nya Hari Sarawak. Laban disengkaum ke sida iya semua orang ba Sarawak tu nyambut siti hari nyadika hari besai tauka hari kebangsaan nadai ngira etnik deh. Di Iban enda kira, di Melayu, di Cina semua enda dikira. Semua nyambut siti hari ke sama. Sebut hari kebangsaan nya tadi hari Sarawak meh nya. Nya alai peninga semua dia denda mukai-mukai engka bisi orang ke kih amat meh penemu runding. Kitai enda tau enda beterima kasih ngagai iya. Laban dalam taun 1963 kena ke satu ari bulan enam, dia deh Datuk Michael Buma nyadi asal Datuk Michael Buma tu ari menua Betong nya. Iya lalu ngaga sambutan ari Gawai Dayak iya keterubah di rumah iya deh di Siol Kandis Kuching din. Iya dulu ngaga leka jaku nama nya tadi pengawa nyambut Hari Gawai Dayak. Baka nya ku iya. Nyadi dikenang kitai mayuh utai ke lebih menyadi kitai Dayak sida iya sigi ngarap ka bisi hari sida iya empu. Baka nya mega da Sabah da din bisi hari Pesta Kaamatan sida iya. Nyadi aku minta ampun menyadi au maya aku ngerakam tu bisi gemesih mimit munyi audio laban ujan maya aku ke ngerakam tu tak diterus ka aku. Ngambi ka aku bekunsi enggau kita kena kita mending ke ba pagi 31 hari bulan tu. Aa. Nya alai dikenang kitai menyadi tama kitai dalam ke agi pengawa Gawai Dayak tu digaga ba ujung bulan lima kena ke 31 hari bulan kitai ngirup ai pengayu kenu ku jaku kitai deh. Nyadi ai pengayu tu dikenang kitai baka tu laban diatu kenyudah pekara dudi nyu moden agi orang nyu nadai begaga kai lama orang nadai agi mega bumai. Au aa. Nya meh chara nyambut ai pengayu tu tadi enda sebaka lagi meh kitai ngatur iya. Tang aku penemu aku di tengah hari menyadi au aa kitai ngepun enggau ai pengayu malam 31 dulu. Enti suba kelia sebedau tubuh kitai tu orang agi bemain nempalai dia deh sida gaga ke derimpu udah bulih padi baru. Sekira ke meh ba pun bulan lima bala aki ini kitai kelia sida iya udah berengkah gaga ke padi baru sida lalu ngaga tuak aaa nya iya. Kekira ke meh sebulan sida ngaga tuak macam perengka kena orang kelia orang lama laban sida iya tadi enda meli da pasar baka kitai ke diatu deh ngaga ragi nya. Nyadi aku, ba tubuh aku menyadi sempat aku meda orang ngaga ragi. Laban kami menua suba ke jarang pasar kami da menua ulu maya nya jalai alun empai datai agi merau jauh endar. Dia da bala sida ini ini ku ke dulu suba nya tadi sida ai nutuk nya ngaga kediri empu. Au kena ngaga ubat tuak nya ke nyelka jaku nya suba ragi ke disebut deh. Nya alai, pengaga dalam ati pengerindu sida ka ngasai ka ai padi baru kena ngepun ngujung lalu ngepun ke taun ke baru mega pia ngujung ke udah banyak iya 31 lalu ngepun ke satu hari bulan pagi nya. Aa ai nya ke kena ngirup ai pengayu menyadi tuak ke digaga ari berau berau baru nya. Nya iya. Nya alai sampi iya sigi bisi sampi kediri empu lebuh maya ke orang ke nerantang tawa. Em. Enda nya tadi lalu ngirup ai nya. Nya sampi kena mungkal taun baru ninggal ke taun ke lama. Haa. Tang munyi ku aku nya tadi aku bebagi dua. Iya ke diatu bekeni enda nih. Chara kitai di menua siku-siku enda sama enda sebaka agi. Nama kebuah ke munyi laban men bisi menua ke nadai agi bumai gaga ke padi baru sida iya ngena mega utai ke bisi di pasar. Ngaga tuak ngena berau ke dibeli di pasar oh enda nya salah deh aku enggai nyebut nya betul enggai nyebut nya. Tanya nama nya ti nyalah ke nya enda. Ga nya ga chara kitai kitai ga bumai di pasar da menyadi begaji gawa kitai ukai bumai baka kelia. Em nya kena kitai ngaga ai tuak. Lalu bisi mega kenda nemu ngaga tuak ukai ngutuk ukai ngayah kita ukai nyeriri ngena leka jaku menyadi enda. Aku empu enda menemu ngaga ai tuak. Kitai meli ai tuak ari orang enda mega nya salah laban duit ringgit ke diulih kedi setaun taun-taun dia dibumai ba pengawa digawa. Nadai salah deh meli sebutul dua ba orang ke bisi bejual ke tuak nya. Eh kati ku deh, kati ka ku enda bejaku munyi nya. Laban nuan bumai ngena chara di bekereja perintah, ngena chara di bekuli di pasar. A Duit asil nya meka ulih di enda salah nuan meli ngena duit ke dua ulih di nya tadi setaun-taun nya kena nuan meli sebutul dua kena ngirup ai pengayu. Nya tanda ke nuan gaga mega. Lalu bisi mega orang ke udah bepengarap Kristian enggau ke bukai sida iya ngirup ai pengayu nya tadi. Ngena ai manis enggau ai amat. Nadai nya salah ne. Nya pengaga dalam ati diri empu. Em. Laban enti aku nyebut nya enda betul, enggai mega nya nyadi. Laban nya utai ke kemisi kitai maya nya. Enda indah tua ke seranta, tua ke merinsa, ka petua meli utai lebih ari orang ga tua nadai. Depala depalik tua ke tisi ke mua ke ari tisi sai ibu sai ini ke mit nya menyadi enda gia tebeli ke ai manis enda gia tebeli ke utai bukai ka pia enda ngena ai amat dirup ke tanda iya. Oh bisa mega sampi iya. Ngarap ke diri empu gayu guru gerai nyamai lantang senang. Heh. Nya iya. Laban munyi ku jaku kitai menyadi Petara tu enda tinduk. Iya nemu. Nya alai sambut meh pengaga ati kitai ngena ai pengayu diri empu taja pen ukai tuak taja pen ukai ngena berau baru. Nitih ka pengelantang kitai. Au ah tang ukai reti aku tu munyi tu menyadi oh nama arti si nyebut munyi nya baka kena nemu adat baka kena nemu tu nya nya. Sigi tuak kena orang. Iya menda badu enda. Amat, enda bula nya suba. Huh. Nya alai aku ka ngena temu penemu tengah hari ditu minta ampun ngagai kita ke tuai, minta ampun kita ke megai adat. Beti kati iya nadai dah. Asuh anu tinduk da bilik nya. Ditu kitai berunding ke nya baru menyadi au. Ke ku aku tu tadi. Ni chara pemisi dei. Ni chara patut ke kena dei maya nya munyi ku aku Petara enda tinduk iya. Sampi nuan dalam ati nya kena tau enda. Haa. Ti tua udah mabuk. Ah nya di nya penyalah di empu nya menyadi laban enda betagang. Pengawa pagi 31 lemai 31 engka ke benung manggang munyi ku kitai di. Angkat tudah teluku luku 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 enda dapat enggau orang ngirup ai pengayu. Nya anang nyalah ka aku menyadi aku enggak enda ku nyebut nyebut bentang nya. Ngai ke lagi apu nyindir aku ti nyeriri aku arti situ bejaku meda aku mabuk malam. Pia ku jaku kita enda mending ke tu. Ukai baka nya menyadi enda. Aku enda nyangkung sapa-sapa diri empu pun baka nya mega au kadang. Kadang aku nya dapat. Eh nya alai kitai tama dalam ke agi menyadi au ba kenang ari gawai tu. Semua pengawa ke patut dikereja kitai ari pengawa lama kitai ne pengarap ke dipegai enti ka ngereja iya nadai nya salah laban tu mah taun ujung taun dalam kitai Dayak. Bulan lima udah nya ngepunka taun baru pun bulan enam. Tanya munyi tu, RTC kati ko maya gawai nya tau kitai miring sembiang kini namang. Oh nadai nya salah ne. Enda indah makai tua hari-hari lemai petua tau besembiang. Enda penga bukai petua tau miring. Anang gitu, kitai udah gaga ke terimpu ke bulih pemisi ari setaun-taun nya kelebih agi bala ke agi bumai. Tauka kitai ke kereja da pasar ngulih ke duit ringgit. Utu maya iya. Nyadi chara piring kitai siti-siti menua, siti-siti sitak endur enda sama enda sebaka. Nadai nya lah genap lengkap kitai sebaka memagang. Nah indah kitai bansa Iban munya lebuh ke bepechah tiga kali. Pechah angkat pindah nyerara diri ari seaki ini kitai. Bisi meh utai kena datai sangkai utai kena ulih dikingat enda ulih dipadat ke ba runding ba ati. Kati ku nya ka sebaka. Haa. Tang munyi ku aku nya tadi Petara nya enda tinduk iya nemu. Anai irau ke nya. O piring gaga di dayan ke direngka semua ading semua datur magang. Ni ku chara sida ketuai kelia ke dulu mubuk menua nya, nya metitih ke iya. Ka pedi nitih ke chara orang bukai ge enda sama enda sebaka. Engka nya antu udah sebulu enggau kitai meda menua nya alai piring kitai nya patut baka nya. Nemu kita reti ti ku aku menyadi au enggai nyadi ngelebas berapa ba piring ke ke kena gawai RTC. Oh dini ku nemu nyaut nya. Rengka kitai mega kadang bisi sama bisi nyenda. Em tang tua enggai nyadi mantah. Memunyi ku aku, siti-siti menua nyadi tua sebulu mega ngantu da menua nya. Petara udah nyagi tua ngena chara nya ga menua nya baka nya. Au ah nya alai anang mantah iya nyadi taja enda sil enda silik enda serap ke dipadah ka aku ditu. Titih ka aja utai ke udah dulu dajar seaki ini kita ke dulu mubuk menua nya. Nya meh piring ke patut dikena kita. Nalah lagi bisi pansut beketu jaku. Ung orang din nama enda sebaka enggau kitai. Ung kitai ditu nama enda sebaka enggau orang dedin. Kati ku deh. Dini ke nyadi sama. Au. Sama enda mengawa ga sama bansa. Tang ti bebida mimit. Oh nadai nya ke nyadi. Kechuan kitai ngumbai nya enda betul. Au ga dulu aki ini kitai udah diau dia. Aa ukai nya mai sida ai mubuk kampung jerung au tebuda berimba da menua nya. Hah nya alai leka kitai bantang chara sambut piring nya tadi bisi piring nya digaga lemai 31 mega menyadi bisi. Lalu bisi mega orang ke miring satu hari bulan mega bisi. Nadai mantah nyadi titih ka aja. Nya alai. Mayuh pengerami ke digaga kitai maya Hari Gawai. Tang siti utai ke bisi neba-neba dalam ati kitai da peninga. Beketu ku jaku aku tu laban aku tu pen orang ke rindu amat ke pengerami enda bula. Nyadi munyi tu jaku ke selalu didinga. Rami kita gawai kita din enggal ooh rami enda tinduk orang semalam-malam tu betanda sampai pagi. Aaa pia ku jaku. Rami demalam tu ooh rami pucho-pucho sampai ke pagi. Nya, uji kitai ari betati ke nya nyadi ukai ngutuk enda lagi ku ngelebas iya. Jarang endar kitai ninga munyi tu rami kita demalam tu ooh rami bendar seaki seini ngajat demalam. Tang aku agi rindu bisi jaku munyi tu ooh rami orang beranyai orang demalam. Nya, nya ke betul. Nya, uji kitai berati ke. Telian jaku nya menyadi. Rami eh. Nyu pukul rapa ranyai baru tumbang. Ah nya baru tau sebut kitai leka jaku. Tang dalam siti pekara aku enda tau enda magi dua. Ngagai bala kita ke biak ti kita ngatur pengerami udah dipadu ke dandal ke bala komuniti. Anang kita enda ngatur pengawa adat lama. Ti pekit-pekit ngajat enda tau enda digaga kitai nya. Tumu ke kita ngatur nya. Laban orang ke tuai enda tan kadang-kadang enggau kitai apus malam. Ukai ngumbai sida enda enda ulih enda tang enda tan ku aku nya ukai nya semua sekeda. Laban orang ke tuai lama dalam ati iya gatal ati iya di. Nyu sida ke biak aja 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 pegai ke churu ribut nyau kerupun munyi ko sida iya. Amu utai lagu keruke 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 ni maya aku. Sida ke tuai nya ke ingat kitai menyadi au anang enda ingat ke nya. Anyu pengudah bala orang ke tuai ti tadi puas ati tau berengkah ari sida ngali kediri empu menyadi nya baru kitai tau ke utai bukai. Ka ke degum nyentuk ke hari tawas tau nadai orang tau nganu kitai. Tang anang aja meh kitai bangat nyelalu sengaja nunga. Ke mulut speaker kitai nya ngagai bilik orang ke bisi anak mit. Iya iya ke mimit meh menyadi au oh tu bilik tu bisi orang ke mit tu tadi nya alai speaker nya pusin tua ngagai orang ke tu nya. Eh ngambi ke didinga ke bukai. Mit enda nyu meletup. Nya be labuh utai atai jemari sida ke bilik nya gasak ke munyi menyadi au ma speaker meh tu. Nyu nyu bula jaku au aa speaker nyu degum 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 tang tang begetar enggau tumbung kitai geledi burit gasak minta ampun menyadi au kena kitai ketuchum enda tau tak kelalu serius endar kitai taja ngenang hari gawai. Gawai meh ke kenang kitai tu enda bula. Au nya nya alai bagi bagi ke chara kita ngatur pengawa. Bisi ungkup orang ke tuai, bisi ungkup orang ke biak, nya baru kenang munyi tu. Oh rami kita demalam tu, rami orang ke tuai ngajat bendar endar sida iya rindu meda. Numbang keranyai orang ke biak belagu landik magang puchuk-puchuk. Uh ka meh sida ke tuai kenu enggau bala sida nya belagu puchuk-puchuk ah nya baru iya. Em ah nya baru pengelantang menyadi reti nya tadi anang ninggal ke utai ke lama enda salah bisi utai ke baru. Tang anang kelalu ngelebih ke utai ke lama enggai ke orang ke nembiak pedih ati. Ti tunjung ngajat hari lemai nya nyentuk ke pagi em enggai bejaku ku. Aku mega enda mulia ke nya nyadi nyangkung diri empu tu dah. Au sama-sama nya utai ke betul. Bah nya entang pengerami pemakai semua dikira kitai. Nyadi kitai tu tadi belandik ke pemakai ari pasar. Ooh nadai nya nanggul da menyadi. Enda salah. Gedi bisi belanja lebih di meli ari pasar nyin laban orang ke tuai, orang ke rumah panjai tadi oh jarang sida iya makai utai di pasar. Em Suntung ke macam-macam belah kambut sa kuaci nya menyadi eh mayuh enda ibuh kenang kitai panjai. Nadai nya salah dibeli deh tang aaa bisi tang. Enti ulih meh ku aku nya tadi. Bala kitai ke ari pasar tu kira kandang dalam 28, 29, 30 tauka tumu agi tak beli kitai repu tepung ke patut nyadi anang enda kitai ngaga utai ke patut. Ka sida tepung kati penganan menyau penganan meh ke tepung kitai penganan. Penganan iri. Sarang semut, tepung chuan. Nah, nya eh ke tanda kitai nyambut gawai. Ngambi ke agi dipeda utai ke dempa ari asal pendiau pengidup kitai. Sapa ke dikasih ke menyadi? Tua endang ngawa teleba makai nya. Laban segi tai benung kitai makai nya ari suba. Tang kedekasih kitai nya bala anak kitai ke duduk dugau dugau. Selalu sida ari pasar meda utai nya. Utai ba kedai aja beplastik kambut. Tang utai ke digaga aki ini sida di rumah panjai ooh beketu chara orang ngaga beketu nih aa nya ka ditemu. Em oh tu. Tu dom mega tau tu meh nama penganan sarang semut ko orang tau. Aa nya ke deka ingat kitai chara nya ngambi ke bisi dipeda orang ke dudi. Ke pasar peda kita dom mayuh orang manduk tau dibeli kita ooh ti rumah kitai tu enda digaga ini kita din mayuh amat dalam tin din. Nya. Nemu kita reti ti ko aku ne nyadi entang nya. Nya alai bentang makai. Nadai salah enda ditagang macham utai. Nya alai beketu mega dalam atur kitai pengawa begawai. Atur adat enda tau enda dikingat. Semua utai enda tau enda disebut tuai ke megai menua nya rumah panjai lebih agi tuai rumah anang enggai besebut enda tau enda baum ngereja semua utai baru iya ka lurus baru ka alus. Pia mega, anang kitai semua ti betirai ke tirai moden ke baru diatu peninga. Enda ga salah ga nya manah. Anang semuti ku aku ukai nyebut nya anang enda ibuh ukai baka nya enda. Au manah deh deka kitai tang anang semuti ngarap ke nya aja ke peda kitai mandang belah ruai. Oh ni pua kumbu kitai deh. Bantai ka. Kumbu kitai bantai kitai engkah dini endur patut ke ngengkah ga anang ngindik iya. Em aa. Pekara ke patut bantai ka. Baka nya mega ruai kitai manah endar menyadi bisi tail semua ooh enda bula. Aa. Tang lagi, ti pengawa ngiling tikai ngiling bidai ka ga kitai ngereja tang maya ke begawai nadai tikai nadai ga bidai dengkah ke. Tang lagi nanya ga orang nama pengawa ngiling bidai. Bekunsi tu aya ibu au bala menyadi bekunsi aja aku. Tang ngambi kita empu nemu berunding ke nama tusun jaku ku nya tadi. Iya semua pengawa bisi pun iya bisi pengujung. Ba pun temu tenedai ba pun laban ngarap ke tail manah endar tail menyadi apu tali licin ke ari setak ulu kili. Nya nya utai ke ku aku. Tak lagi bisi ga pengawa ngiling tikai. Iya ti nunda ke menyadi tak ari pun pengawa kitai enda tau enda beranchau. Aaa nya nya leka jaku nya beranchau. Kingat ke nya bala anak bala menyadi semua ukai ngumbai kita enda nemu aku. Keba jaku ke munyi tu kingat ke nya aja. Au haha. Heh nya munyi. Nya munyi pemesai madah ke jaku ari gawai. Eh kena kitai ke tenya nya menyadi bekunsi ke pengawa. Au aa. Nya alai semua utai enda tau enda dadu. Datur kitai enggau manah. Taja pen chara sambut gawai kitai nadai agi dikenang kitai begulai enggau orang tuai lama, orang tuai kelia laban mayuh mega menyadi sida udah rimpi, udah ketisi munyi ke orang udah diselingkap diselit urat batang ninggal ke menua kitai pegi ngejang enda pulai agi. Nya alai ba tubuh kitai tu enda tau enda dikenang. Oh nama utai ke datur sida suba betabuh sida iya suba niki ke pengabang aaa ti sida iya baka nya kingat ke titih ke nya meh chara kitai. Nya alai utai ke enda tau enda bebendai tawa nya ketebung kerumung anang enda nyedia ke iya. Nadai nya milih deh menyadi. Tawa bendai ke bisi nya meh bantai ke pama nadai ga ketebung ooh nya tong chat tu parti kenu kitai nya ka menyadi mentempap amat mih munyi amat menyadi ka pen nyebut te kelebih ari nya munyi amat jaku tundi ngaku tang nya meh reti pengawa gawai tu bebansa kitai anang kitai enda nyambut iya. Orang udah meri kitai agih pemisi hari besai. Gaga. Au, pengabang mega baka nya. Atur, adu, intu. Enti nadai pengabang datai ari rumah panjai bukai sehari nya, enda salah ga kitai ngatur kediri empu ba rumah panjai diri. Ooh nuan, tu bala orang tu, orang datai, orang nguai, orang nemuai semua. Kita tanah memagang ka retiki kami ke empu rumah. Adik bini aku dik nguai ke aku, din kita tanah di lagi kami niki. Pia ku reti. Ngitah ke nyedetak tauka bebagi. Taun tu berengkah ari aya tu rumah kili nyadi temuai kitai. Taun baru orang kulu nyadi temuai. Besambut sambut baka nya. Ngambi ke bisi meruan chara nyambut pengabang membai ke menira bai ke manuk tuak semua betabuh mega ngiring bala orang ke ngabang itah ke nya ke bisi. Ni nemu menyadi nasit kitai enda temu. Ada nyelit bala sa Petara ari menua Panggau Libau ngenatai kediri empu. Lebuh maya ke begawai. Sapa ke empu tuah? Ha, kitai serumah nya meh ke ngempu benasit. Au, ha, nya alai atur kitai memanah. Ah, nyudah panjai jaku ku tu menyadi. Au. Nya alai kena aku nutup leka jaku ba 31 ari bulan lima taun 2025 tu. Aku meri terima kasih mayuh-mayuh ngagai bala kita ke semampai ninga ke aku bensera bejerita dalam channel tu. Padah ke ngagai bala kita serumah kita semenua menyadi bisi channel RTC ambi telefon sida iya nya ke subscribe semua padah ke ngagai sida iya. Au nya alai ngarap ke pengerami hari gawai ba menua kita semampai disambut enggau pengerindu lalu semua utai nya tau pulai ke pengelantang penyenang menyadi ngagai bala kita serumah kita sebilik kelebih agi lalu enggau tubuh kita empu. Nya alai munyi tu jaku aku meri selamat hari gawai gayu guru gerai nyamai lantang senang nguan menua. Ooha. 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 Ngarap ke Petara nyaga ngemata ke kitai belama. Enggau tu. Terima kasih semua. Mupuk aku.